Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukranillah. Bertemu lagi pada siri kuliah Tadabbur Surah Al-Mulk, Surah 67 berdasar kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku, sila buka halaman 111. Pada kuliah ini insya-Allah kita akan menyambung cerita tentang kaum Nabi Hud yang dikenali sebagai kaum 'Ad. Jadi lokasi kejadiannya ialah di suatu lokasi namanya Ahqaf. Maka Al-Quran mengambil surah 46 dengan nama surah Al-Ahqaf. Itulah surah di mana terjadi peristiwa seksaan ke atas kaum 'Ad. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala innamal 'ilmu 'indallah. وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. Maka tatkala mereka melihat azab itu berupa awan yang menuju ke lembah-lembah mereka, berkatalah mereka, inilah awan yang akan menurunkan hujan kepada kami. Bukan, bahkan itulah azab yang kami minta, yang kamu minta supaya datang dengan segera, iaitulah angin yang mengandungi azab yang pedih, yang menghancurkan segala sesuatu dengan perintah Rabb-Nya. Maka jadilah mereka tidak ada yang kelihatan lagi kecuali bekas-bekas tempat tinggal mereka. Demikianlah kami memberi balasan kepada kaum yang berdosa. Surah 46, Surah Ahqaf, ayat 24 hingga 25. Dua ayat tadi menjelaskan bagaimana datangnya seksaan kepada mereka. Mereka mencabar Nabi Hud supaya datang azab. Mereka minta kan azab. Akhirnya Allah turunkanlah azab itu berupa angin. Jadi ketika mereka melihat awan mendung, kehitaman, maka hati mereka gembira kerana mereka bersangka rahmat, hujan akan turun. Mereka tidak sedar, sedangkan itu adalah azab yang mereka minta. Mereka minta segerakan datang azab, maka azab itu datang. Jadi akhirnya datanglah ribut taufan, angin kencang yang menghancurkan mereka semuanya, kecuali tempat tinggal saja. Tinggal. Ini yang disebut di dalam ayat itu. Tidak kita tambah, tapi itulah yang diceritakan oleh Al-Quran. Jadi seksaan yang menimpa kaum Ad itu digambarkan lagi oleh Al-Quran melalui surah lain. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa amma 'adun fa uhliku bi rihin sarsarin 'atiyah sakharaha 'alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyam husuman fataral qauma fiha sar'a كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. Dan adapun kaum Ad, mereka dibinasakan dengan angin yang sangat dingin lagi amat kencang. Yang Allah menimpakan angin itu ke atas mereka selama 7 malam dan 8 hari. Terus menerus. Maka kamu melihat kaum Ad pada waktu itu mati bergelimpangan seakan-akan mereka tunggul-tunggul pohon kurma yang telah lapuk. Maka kami tidak melihat seorang pun yang tinggal di antara mereka. Demikianlah
digambarkan oleh surah 69 ayat 6 hingga 8. Nah, jadi ini satu ayat lagi yang Allah nak gambar dengan terperinci lagi bagaimana siksaan yang datang kepada kaum Ad tadi. Jadi mereka itu dikirim rihin sarsarin atiyah disebut. Iaitulah angin dingin yang amat kencang. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Iaitulah peristiwa itu terjadi sepanjang 7 malam 8 hari. Mana 8 hari 7 malam. Berterusan. Bayangkanlah bagaimana dahsyatnya. 8 hari 7 malam. Angin kencang yang dingin bertiup sehingga hancur. Itulah disebutnya keadaan mereka tadi. Ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Keadaan mereka seakan tunggul-tunggul pohon kurma yang telah lapuk, hancur habis binasa. Disebut pula tak ada seorang pun yang tinggal. Mana semua kaum Nabi Hud yang menderhaka, yang kufur, habis semua mati. Itulah salah satu cerita kaum yang Allah seksa mereka di dunia ini, Allah lenyapkan mereka dari bumi. Di mana kejadian yang berlaku di Al-Ahqaf. Ahqaf ni satu lokasi di antara Yaman dan Oman. Di pesisiran pantai sana, ya, sebelah Oman, jalur turun ke Yaman. Jadi ayat ini menambah tentang kesan siksaan. Kemudian ada lagi ayat yang cerita tentang kaum Ad tadi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. Dan juga pada kisah Ad, ketika kami kirimkan kepada mereka angin yang membinasakan. Angin itu tidak membiarkan suatu pun yang dilandanya, melainkan dijadikan seperti serbuk habuk. Masya Allah. Itulah gambaran yang dijelaskan lagi di dalam surah 51. Ayat 41 dan 42. Itulah dahsyatnya siksaan yang dikenakan ke atas kaum Ad. Angin itu kesan. Angin yang melanda itu, dia akan menghancur, melumatkan sehinggalah jadi seperti serbuk, habuk, debu. Masya Allah. Begitulah gambaran Quran bagi itu dengan jelas. Dahsyat atau tidak siksaan tadi. Jadi 8 hari 7 malam dilanda angin dingin yang sangat kencang. Hancur. Sebab itulah disebut sebagai tunggul-tunggul kurma yang telah lapuk. Gambaran, bayangkan gambaran itu. Itulah perumpamaan yang diberikan oleh Al-Quran tentang keadaan kaum Ad yang dilanda siksaan oleh Allah. Kerana apa tuan-tuan dan puan-puan? Kerana seperti yang disebut, mereka itu didatangi Rasul, mengingatkan mereka tentang azab neraka, tentang azab di yaum pada hari pembalasan nanti. Tetapi mereka mempermain-main, mereka mendustakan para Rasul ini. Akhirnya Allah seksa mereka. Itu siksaan di dunia, belum lagi siksaan di akhirat. Masya Allah. Na'udzubillahi min zalik. Setelah Allah menceritakan tentang kaum Ad, Allah menceritakan pula satu lagi kaum yang terkenal, iaitu kaum Thamud. Kaum Thamud ialah kaum Nabi Saleh alaihi salam. Jadi ketika Nabi Saleh diutuskan Allah kepada mereka, ya, mereka juga seperti kaum Ad. Mereka mendustakan Nabi Saleh. Mereka menentang Nabi Saleh. Ketika Allah turunkan, bagikan mereka seekor unta betina sebagai mukjizat. Akhirnya mereka bunuh unta tadi. Itulah keras kepala. Ya. Betapa degilnya kaum Samud tadi. Sebab itu akhirnya Allah seksakan juga mereka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَثَمُودَ الَّذِي جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ. Dan Thamud yang memotong batu-batu besar di lembah. Ini diceritakan di dalam surah
89 ayat 9. Kaum Samud ini satu kaum yang tinggal di daerah pergunungan berbatu. Sebab itu Allah ayat di atas menyebut lembah, iaitulah di lembah Al-Qura. Allah mengutuskan Nabi Saleh alaihissalam kepada mereka untuk mengajak mereka kembali kepada kebenaran Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ila Thamud akhahum Salihah. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. Dan kepada kaum Samud diutus saudara mereka, iaitulah Nabi Saleh. Nabi Saleh berkata, wahai kaumku, abdikanlah diri kamu, sembahlah, beribadahlah kepada Allah. Tidak ada bagi kamu ilah selain daripadanya. Dia telah menciptakan kamu dari tanah dan menjadikan kamu sebagai pemakmurnya. Karena itu mohonlah ampunan kepadanya. Kemudian bertaubatlah kepadanya. Sesungguhnya Rabbmu amat dekat rahmatnya, lagi memperkenankan doa hamba-hambanya. Surah 11 ayat 61. Dakwah Nabi Saleh adalah ajakan kepada beriman kepada Allah dan meninggalkan amalan syirik mereka. Nabi Saleh mengingatkan mereka bahawa mereka dikurniakan Allah dengan kemewahan hidup. Oleh itu sepatutnya mereka itu bersyukur. Jadi kaum Samud ini satu kaum yang maju. Teknologinya maju. Mereka mampu, ada kebolehan, ada kemahiran. Memahat gunung-gunung, batu-batu gunung itu menjadi tempat kediaman. Kita hari ini mengambil batu-batu membuat binaan rumah kita. Mereka sebaliknya. Mereka mengukir, membentuk batu-batu gunung itu menjadi rumah. Mana rumah mereka dalam gunung. Lagi dahsyat. Hebatnya teknologi, kepandaian kaum Samud ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kadzabat Samudunil mursalin. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها حضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Kaum Samud telah mendustakan rasul-rasul ketika saudara mereka Saleh berkata kepada mereka, mengapa kamu tidak bertakwa? Sesungguhnya aku adalah seorang rasul kepercayaan yang diutuskan kepadamu, maka bertakwalah kepada Allah dan taatlah kepadaku. Dan aku sekali-kali tidak meminta upah kepadamu atas ajakan ini. Upahku tidak lain hanyalah daripada Tuhan semesta alam. Adakah kamu dibiarkan, apakah kamu dibiarkan tinggal di sini, negeri ini dengan aman? Di dalam kebun-kebun serta mata air dan tanam-tanaman serta pohon-pohon kurma yang mayangnya lembut. Dan kamu pahat sebahagian gunung untuk dijadikan rumah-rumah dengan rajin. Maka bertakwalah kepada Allah dan taatlah kepadaku. Janganlah kamu mentaati perintah orang-orang yang melampaui batas, yang membuat kerosakan di muka bumi dan tidak mengadakan islah ataupun perbaikan.
Surah 26 ayat 141 hingga 152. Dalam surah 26, surah Asy-Syu'ara ini, Allah menceritakan bagaimana keadaan kaum Samud yang didatangi oleh Nabi Saleh alaihissalam. Itulah keadaannya. Jadi Nabi Saleh mengajak mereka bertakwa, kembali kepada Allah, bersyukur atas nikmat kurniaan Allah kepada mereka. Hidup mereka mewah. Allah kurniakan kemahiran, kepakaran, teknologi yang mungkin hari ini pun kita agak sulit memikir bagaimana mereka mampu mengukir gunung-gunung, batu dari gunung-gunung tadi menjadi tempat kediaman mereka. Hebatnya. Orang-orang Samud, kaum Samud tadi hebat, Allah bagi kelebihan. Sayangnya mereka itu tidak beriman. Mereka tidak menerima Nabi Saleh alaihi salam. Mereka mempermain-mainkan baginda. Demikianlah keadaan kaum Samud itu. InsyaAllah kita akan sambung kisah kaum Samud ini pada kuliah yang akan datang. InsyaAllah saya akan buatkan beberapa nota ayat-ayat yang kita tadabburkan sebentar tadi. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.